Pamiarsa, sawatara kawéntenan désa ring Kabupatén Buléléng ngamargiang upacara melasti pinaka édan pangrauh Rahina Suci Nyepi warsa saka anyar 1905. Melasti nénten wantah kamargiang ring segara, wénten taler ring suter utawi wates désa. Silih tunggil désa sané ngamargiang upacara melasti ring wates bucun désa utawi sané kabaos suter désa, inggih punika Désa Nagasepaha, Kecamatan Buléléng. Mabinayan sareng kawéntenan désa sané lianan, melasti nénten kamargiang ring segara, nanging daweg riin pamelastian setata kamargiang ring suter désa. Anutin seseleh olih tim liputan panyiuan krama ngiringang dasan sarad Pura Kahyangan Tiga miwah kawitan sané wénten ring désa sané mamargi saking Pura Désa Nagasepaha nuju suter désa kirang langkung 1 kilométer. Pamelastian sané kairing panyiuan krama puniki wantah pinih kapertama kamargiang risampun panglimbak COVID-19. Kelihan Désa Adat Nagasepaha, Madé Darsana ngwedarang, melasti kamargiang wantah pinaka édan pangrauh Rahina Suci Nyepi warsa saka anyar 1905 ring tanggal 22 Maret. Pamelastian ring suter puniki anutin dresta sané sampun katampi duk riin. Pamelastian ring suter ten ka segara, maka duaning saking ngawit dumun sampun désa adat titiangé wantah ngrereh, napi wastané, mata air niki, niki wénten panyawangan ke Ida Betara Baruna. Nika poinnya. Ya, sedangkan désa lain, santukan désa sané lianan, kemungkinan ten madué mata air. Kan ring désa tiangé akéh madué sumber mata air niki pancuran, utawi napi saluirné niki, niki wénten ring Désa Adat Nagasepaha niki wénten 11 pancuran niki sané kaanggé ritatkala margi. Risampun ngamargiang upacara melasti, raris ring rahina bénjangnyané kamargiang upacara Tawur Agung Kasanga sané magenah ring catus pata désa. Komang Yuda, Bali TV.